Уӕ зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Чысыл ирвӕзынгӕнджытӕ Къубалты Камила, Золойты Анжелика ӕмӕ Мырыкаты Артур республикӕйы сӕргълӕууӕджы къухтӕй райстой риуылдаргӕ нысантӕ «Горячее сердце» фӕсивӕды хъӕбатырдзинады тыххӕй радзурдзыстӕм. Дзӕбӕх рӕсугъд конд куыд уа, рохс, алчидӕр си куыд уа, еуебӕл архайӕн. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сабитӕн паддзахадон программӕты фӕлгӕты сног кӕндзысты Хӕзныдоны скъола, Цыколайы та бындуронӕй рацараздзысты спортивон скъола. Спортивон хъӕбысхӕсты хуыздӕр 200 богалы ӕрӕмбырд сты Дзӕуджыхъӕуы архайынц Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты универсиадӕйы бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Сергей Меняйло фембӕлд Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты бинонтимӕ. Регионы разамонӕг хъӕбатырты хиуӕттӕн ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ сын радта паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Бузныг уын, райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриотты кӕй схъомыл кодтат, уый тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы сабыр фидӕны сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыдоны мах никуы ферох кӕндзыстӕм, загъта Сергей Меняйло. Хъӕбатырдзинад ӕхсармӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй бӕстӕйы президенты указмӕ гӕсгӕ лӕгдзинады ордентӕй сӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты хистӕр лейтенант Иван Каренгин, мичман Хъӕрджынты Аслан, хистӕр прапорщик Харебаты Азӕмӕт, старшина Хадаты Нодар, хистӕр сержанттӕ Михаил Гусев ӕмӕ Валерий Михайлов, кӕстӕр сержант Александр Хохлов, ефрейтортӕ Уырысты Альберт ӕмӕ Касаты Виталий, уыимӕ рӕнхъонтӕ Бӕззаты Анатолий, Дудайты Виталий ӕмӕ Денис Чалов. Ӕндӕр темӕтӕм абон ма Хъӕбатырты аллейы ӕрымысыдысты интернационалон батальон «Пятнашка»-йы командыгӕнӕг Мамиаты Оледжы дӕр. Ирыстоны хъӕбатыр ӕфсӕддон фӕмард ӕвддӕсӕм майы 2010 азы Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Мамиаты Олег Донбассмӕ ацыд Цӕгат Ирыстонӕй Киевы змӕстыты фӕстӕ. Уым йӕ дӕлхайадимӕ ӕфсӕддон рад хаста Донецкы ӕппӕтӕй тӕссагдӕр районтӕй иуы. Мамиаты Оледжы ном ссарынмӕ Хъӕбатырты аллеймӕ ӕрбацыдысты йӕ хӕстӕджытӕ, республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон иугондты минӕвӕрттӕ, ӕфсӕддонтӕ, активисттӕ. Ирон адӕмы ном уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр чи кодта, ӕмӕ ахӕм лӕппу уыди Олег. Ӕмӕ мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ууыл, цӕмӕй нӕ бон уа алкӕмӕн дӕр, нӕ фӕсивӕдӕн дӕнцӕг хӕссын Оледжы цардӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ Олег тынг бирӕ скодта афтид Ирыстонӕн нӕ, Уӕрӕсейӕн, фӕлӕ Донецкы ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр. Йӕ ном кӕддӕриддӕр рох куыд нӕ уа, ӕмӕ мах куы нал ӕм, уӕддӕр иннӕ фӕлтӕртӕ цӕмӕй хъуыды кӕной ахӕм лӕппуты нӕмттӕ, уый нын Хуыцау цӕст бауарзӕд. Райсом ӕстдӕсӕм майы 12 сахатыл уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы пресс-конференци. Ахӕм хуызы Сергей Меняйло ныр ӕртыккӕгӕм хатт фембӕлдзӕн федералон ӕмӕ республикон дзыллон информацион фӕрӕзты журналисттимӕ. Пресс-конференци ацӕудзӕн национ телеуынад Осетия-Ирыстоны. Комкоммӕ эфиры йӕ фенӕн уыдзӕн нӕ телеканалы 12 сахатыл. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады стӕй паддзахадон телерадиокомпани «Алани»-йы сайтты ӕмӕ радио FM «Алания»-йы эфиры. Мы, естественно, просим у коллег обозначить темы, да, на которые будем говорить, потому что, ну, пресс-конференция – это очень важный и интересный формат и для нас, и для СМИ. То есть СМИ представляют общество, самые острые вопросы, которые на повестке, естественно, нам нужно там проработать и подготовить для главы справки, чтобы он понимал какую-то динамику в каких-то направлениях, точные цифры знал. Мы не имеем права на ошибку. Чысыл хъайтартӕй цух нӕу нӕ республикӕ. Цӕгатирыстойнаг скъоладзауты схорзӕхджын кодтой «Горячее сердце», зӕгъгӕ, риуылдаргӕ нысантӕй. Къубалты Камила, Золойты Анжелика ӕмӕ Мырыкаты Артур ахӕм вазыгджын хӕрзиуджыты аккаг систы, сывӕллӕтты кӕй фервӕзын кодтой, уый фӕдыл. Кадджын уавӕры сын сӕ радта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ацы цау цыма кинонывӕй ист у, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Зымӕгон бон, цады цур чысыл хӕдзар, кӕмдӕр зынтӕй хъуысы сывӕллоны хъӕр. Мырыкаты Артур авдаздзыд Дамиры ихджын донӕй куыд сласта, уый тыххӕй цыбыртӕй дзуры, фӕлӕ йӕ хорз хъуыды кӕны. И услышал детский крик. Я обернулся, а там ребенок тонет. Я сразу подбежал и взял его за руку. И вытянул на себя. Я не умею плавать, но я сразу бросился спасать мальчика. Хоть мне и было страшно. Артур ма Дамиры къух ӕппынфӕстаг рацахста, уӕдмӕ лӕппу ӕнӕхъӕнӕй доны уыд. Сӕ дыууӕйӕн дӕр тас куы ницӕмӕй уал уыд, уӕд ӕрыгон ирвӕзынгӕнӕг фӕдзырдта хистӕртӕм. Чувство шока нас первое время очень сильно преследовало, а потом чувство гордости. Чувство гордости тому, как наш ребенок не побоялся, спас, спас чью-то жизнь. Камила ӕмӕ Анжеликӕйы сӕрӕндзинады тыххӕй Мӕздӕджы иууылдӕр фехъуыстой. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны чызджытӕ уыдысты фынкимӕ бӕрӕгбоны. Фондзаздзыд сабийы дӕр уыцы фынчы бын ссардтой. Уыдис уадзыг. Он вообще не дышал. Начали осматривать, ну, мы достали, был попкорн, достали его, и после этого начали ему делать массаж сердца. После менялись друг друга, и после этого он начал дышать, приходить в себя. И мы смотрели, и там какие-то родители начали бегать, искать, плачут. И мы подошли, отдали ребенка, они подошли к скорой. Тарст ӕмӕ лӕмӕгъ сывӕллоны фӕхӕццӕ кодтой рынчындонмӕ. Цӕрдӕг ӕмӕ хӕрзарӕхст чызджытӕй та ӕппӕлын райдыдтой се мкъласонтӕ. Кадетты къласы Камила ӕмӕ Анжеликӕ ахуыр кӕнынц иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл. Ӕмӕ диссаг дӕр уымӕн нӕу, ацы дыууӕ кӕй фӕцырд сты ӕххуысмӕ, уый. Нас этому обучали в кадетском классе. Нас этому обучила наша бывшая учительница по медицине Анна Александровна. Сейчас у нас другой учитель по медицине. Мы больше переживали за ребенка, за себя мы как-то не особо волновались, просто это было так неожиданно. Чызджытӕй иу уыдзӕн ӕфсӕддон дохтыр, иннӕ та логопед. Артур та фидӕны цавӕр дӕсныйад ӕвзардзӕн, уый нӕма зоны. Алы куыст дӕр ӕм цымыдисаг кӕсы. Фӕлӕ сӕ алчидӕр ныридӕгӕн ӕхсӕнады ӕмбаргӕ уӕнг кӕй у, уый нӕ республикӕйы ӕппӕты уӕлдӕр ӕмвӕзадыл дӕр фӕбӕрӕг кодтой. Хъыгдард чи баййӕфта, ахӕм адӕмӕн ӕххуыс кӕнгӕйӕ цы ӕхсардзинад ӕмӕ хъӕддыхдзинад равдыстой, уый тыххӕй се ртӕйы дӕр схорзӕхджын кодтой риуылдарӕн нысӕнттӕй. Молодцы наши детки. Да, не каждый взрослый сможет в экстремальной ситуации принять решение, вот, и спасти жизнь человека. Ну вот, а вот наши дети молодцы, да? Молодцы. Я просто по жизни знаю очень много случаев, когда взрослые теряются. Да, они молодцы, спасли жизни людей. Мало того, что просто спасли, да, еще и научно умеют делать и искусственное дыхание. Сергей Меняйлойы сӕрмагонд лӕвар ӕрыгон хъайтартӕн сӕхи хуызӕн ирвӕзынгӕнӕг сывӕллӕтты тыххӕй чингуытӕ, стӕй ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕбын арфӕтӕ ӕгас республикӕйы цӕрджыты номӕй. Биджелты Берта, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сывӕллӕтты сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕдзинадыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта премьер Дзанайты Барис. Сӕйрагдӕр фарстатӕй иу хиирхӕфсӕн бынӕтты сабиты ӕдасдзинад. Цӕгат Ирыстоны сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани райдайдзӕн фыццӕгӕм июны. Республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты санаториты сӕ рӕстӕг арвитдзысты 36 000 сывӕллоны. Фыццаджыдӕр фӕлладуадзӕн мадзӕлттӕ архайдзысты, зын уавӕры чи хъомыл кӕны, уыцы фӕсивӕд. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр фӕткмӕ гӕсгӕ сӕххӕст кӕнын. Дети наши должны получить максимальный досуг. У нас очень много площадок уже построено, точки притяжения, кванториумы. У нас хороший музей, национальный музей, у нас хорошие парковые зоны. Очень много сделано на территории республики, поэтому дети должны быть максимально вовлечены в досуговую программу. На это прошу обратить особое внимание, коллеги. Ӕхсӕнадон бынӕттӕ аив кӕныны мадзӕлттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл дзырдтой хицауады уӕнгтӕ. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Ацы аз фӕнд кӕнынц 41 ӕхсӕнадон бынатмӕ иу кӕртмӕ базилын. Ӕдӕппӕтӕй бахардз кӕндзысты 161 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майрӕн. Горӕты ӕнцонвадат архайды проект ӕххӕст кӕнгӕйӕ бӕстон зилынц хӕдзӕртты кӕртытӕм, алфамбылай территоритӕм, парктӕ ӕмӕ аллейтӕм. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ та сӕ цӕст дарынц хицауады уӕнгтӕ. Объекттӕ бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ аивгонд цӕуой, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы чысыл горӕттӕ ӕмӕ историон хъӕутӕ йы программӕмӕ гӕсгӕ та ацы аз базилдзысты Беслӕн ӕмӕ Дигорайы ӕхсӕнадон бынӕттӕм. Коллеги, еще раз попрошу очень серьезно подойти к этому вопросу. Это общественные пространства, это общественные зоны нашей республики, поэтому они все должны быть приведены в соответствие. Для этого есть у нас все возможности, есть механизмы поддержки. Сегодня самое главное – активно участвовать во всех программах. Поэтому руководители на местах районов максимальное вовлечение граждан нашей республики во все процессы. Цӕгат Ирыстоны цы паддзахадон программӕтӕ ӕххӕст кӕнынц, уыдон ӕххуыс сты сывӕллӕтты хъомыладӕн аккаг уавӕртӕ аразынӕн. Ахӕм проекты фӕрцы Ӕрӕфы районы Хӕзныдоны скъола фыццӕгӕм сентябрьмӕ сног кӕндзысты. Цыколайы та бындуронӕй рацараздзысты спортивон скъола. Куыстытӕ цы уавӕры сты, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ивынц электрон тыхы телтӕ, бӕстыхайы сӕр, хъӕдын рудзгуыты бынаты та ӕвӕрд цӕуынц ногтӕ, пластикӕй конд. Бындурон цалцӕг Хӕзныдоны скъолайы райдыдта мартъийы. Вазыгджын ӕмӕ егъау куысты кӕцыдӕр хай ныридӕгӕн кӕронмӕ баххӕст кодтой. Ачы скъолабӕл райдӕдтонцӕ архайун еумӕ мартъиги размӕ. Мӕнӕ подрядчик ӕрбацудӕй ма косуй зӕрдӕй, фарстатӕ ма фӕууй, кӕцитӕ еумӕйагӕй исӕнхӕст кӕнӕн. Куст цӕуй мӕнӕ нӕуӕг анзи ахур ка райдайа, гъе уой уалдӕнгӕ гъӕуама куститӕ фӕууонцӕ. Скъолайы ахуыр кӕны 190 адӕймаджы. Хӕзныдоны иунӕг ахуыргӕнӕндоны аивгонд бӕстыхайӕн аргъ скӕндзысты сентябры. Ноггонд уагдон хъуамӕ дзуапп дӕтта нырыккон домӕнтӕн. Йӕ рацарӕзтӕн рахай кодтой 40 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕппӕты ахсджиагдӕр бавӕрӕнтӕ сывӕллӕттӕ ахуыргӕнӕндонмӕ хӕссынц адӕм сӕхӕдӕг. Зӕрдӕй ибӕл архайӕн, мӕнӕ гъӕуи ка цӕруй, ечи адӕм нӕмӕ косунцӕ, сӕ хӕццӕ дзӕбӕх бафедудтан. Ремонт адтӕй, зӕронд адтӕй, фал конд адтӕй, кастӕнцӕ имӕ, цӕстӕ имӕ дардтонцӕ ма дзӕбӕх адтӕй. Ма зин уавӕри нӕ адтӕй, ма ремонт дзӕбӕх цӕуй. Ма уой туххӕн гъӕуама цӕттӕ уа, цӕмӕй си сувӕллӕнттӕ фиццаг бон ку рбацӕуонцӕ ма дзӕбӕх рӕсугъд конд куд уа, рохс. Ӕрыгон фӕлтӕры хсӕн ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнынӕн цалцӕг кӕнынц Цыколайы спортивон скъола. Алцыдӕр дзы баивдзысты. Бокс ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты секцитӕй уӕлдай дзы уыдзӕн физкультурӕйы ахуыртӕ сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Кӕмидӕрти рӕзгитӕ, кӕмидӕрти хӕтӕлтӕ, дони хӕтӕлтӕ уадзун райдӕдтонцӕ ма хеуӕчи гъуддӕгутӕ конд гъӕуама ӕрцӕуонцӕ ачи ремонтти фӕрчи. Конд цӕуй комплексное развитие сельских территорий государственной программӕбӕл. Ачи зал хъӕбӕр рагӕй ӕнгъӕлмӕ кастӕй ачи район ремонтмӕ. Куд си заниматься кӕнунцӕ сувӕллӕнттӕ, уой уӕлӕнхасӕй ба ма си конд арӕзт фӕццӕуй конд соревнованийтӕ кӕми фӕууй, иуазӕг дӕр, кӕсӕгӕй дӕр нӕмӕ ӕрбацӕунцӕ ма дзӕбӕхӕй фӕндуй нӕ искӕнун подрядчики хӕццӕ ма архайджан хеуочи гъуддагбӕл. Куыстытӕм бавнӕлдтой ӕрӕджы, разӕй демонтаж. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрӕг у, хи хъарутӕй бынӕттон цӕрджытӕ куыд хъахъхъӕдтой бӕстыхай, уый. Бӕстон архайдтой, фӕлӕ уый фаг нӕу. Хъуыдис бындурон цалцӕг, йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕмӕй фиппаинӕгтӕ ма уа. Уый у ӕнӕмӕнг домӕн, цӕмӕй фидӕны ам цӕуой канд республикон нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Кавказы ӕмвӕзадыл ерыстӕ. Брытъиаты Феликс, Цгъойты Алинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. 90 азы сӕрты зынгонд фыссӕг, тӕлмацгӕнӕг Хуыгаты Сергей сбӕрӕг кодта йӕ юбилей. Кадджын мадзал арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы центрон чиныгдоны. Юбилярӕн раарфӕ кодтой республикӕйы ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, Ирыстоны фысджытӕ, Тарскӕйы цӕрджытӕ. Ирон ӕгъдау куыд амоны, афтӕ сӕмбӕлдысты бӕрӕгбоны кадджын ӕмӕ сӕйраг уазӕг Хуыгаты Сергейыл. Уыимӕ ма тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Зындгонд фыссӕгӕн йӕ къух райсын ӕмӕ йӕ фарсмӕ алӕууын, йемӕ къам сисынмӕ сӕмбырд дӕсгай адӕм. Ӕнӕниз ӕмӕ ардыгӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕнӕниз нӕма сты, да? Дзӕуджыхъӕуы центрон чиныгдоны ӕрбамбырд сты йӕ хӕлӕрттӕ, раздӕр ӕмкусджытӕ, ахуыргӕндтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Се ппӕт дӕр ӕй зонынц хӕларзӕрдӕ, рӕстуд ӕмӕ ӕгъдауджын хистӕрӕй. Юбилярӕн бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, музыкалон ӕмӕ вокалон номыртӕ. Хуыгаты Сергей райгуырд 1933 азы Хуссар Ирыстоны. Дӕс азы йыл куы цыд, уӕд йӕ бинонтӕ ралыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ, ӕрцардысты Тарскӕйы. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта нырма скъоладзауӕй. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта 1905 азы. Уыцы рӕстӕг Ходы Камал ӕмӕ Джыккайты Шамилимӕ иумӕйагӕй рауагъта ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Бонвӕрнон». Фӕстӕдӕр мыхуыры рацыдысты, чиныгкӕсӕджы зӕрдӕтӕм фӕндаг чи ссардта, уыцы сфӕлдыстадон уацмыстӕ Еуидын Хепа, Къостайы авдӕн, Сӕнӕфсиры цуппӕлттӕ. Фылдӕр фыссы хуымӕтӕг, ӕмбаргӕ ӕвзагӕй, стыр бынат дзы ахсы юмор ӕмӕ сатирӕ. Удуӕлдайӕ бакуыста роман-миф Нарты фарнӕгыл. Адӕмы цин, зӕрдӕйӕн нӕргӕ хох мӕ мӕнӕ иууылдӕр ӕвдисӕн стӕм 90 азы ӕртӕ хатты ӕртӕ мӕ ма фӕстейы о раст уды рухсӕй дуне ӕнусон ӕмӕ ахӕм уацмыстӕ чи сфӕлдыста, уый у бӕгуыдӕр адӕмы фӕдон ӕмӕ адӕмы фидӕн дӕр. Мӕнӕн йӕ уацмыстӕй тӕккӕ бӕрзонддӕр Нарты Фарнӕг цӕмӕн рӕстдзинад дзурын алкӕй бон нӕу, ӕмӕ уым уыцы уацмысы Сергейы бон бацис равдисын, нӕ дзыллӕ нын ӕппӕты тынгдӕр цы къахыр кодта, цы низаутӕ нӕм и, йӕ уыдон. Хъуамӕ афтӕ уа, ӕмӕ нӕ хуыздӕртӕн кад кӕнӕм, уый та цы хуызы сӕ фӕндиаг цӕрӕм рӕстӕй, хӕларӕй, уарзонӕй. Иудзинады нысан йӕ фыццаг у Сергейӕн. Мӕ уый тыххӕй стӕм стыр бузныг. Хуыгаты Сергей куыста ахуыргӕнӕгӕй дӕр. Уымӕй уӕлдай, фӕсаууонмӕ ахуыр кодта Максим Горькийы номыл литературон институты. Уӕдӕ фӕндзай азы бӕрц та уыд рауагъдад Иры хистӕр редакторӕй. Рауагъдады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Хуыгаты Сергейы амынддзинӕдтӕм лӕмбынӕг хъусынц абон дӕр. Йе рбацыд та сын вӕййы стыр лӕвар. Ахъуыды ма йыл кӕнут, цас ӕмӕ цас къухфыстытӕ рацыди Сергейы къухы бынӕй, цас дзӕбӕх чингуытӕ федтой рухс Сергейы архайды тыххӕй, йе нтыстджын архайды тыххӕй. Махӕн Сергей афтӕ фӕзӕгъы, сымах нӕ цӕгаты стут, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у, уый ахӕм хъарм ныхас у. Мах иууылдӕр буц стӕм мӕ сӕрыстыр стӕм, Сергей афтӕ хионӕй махӕн уый кӕй фӕзӕгъы, мӕ цӕгаты стут, зӕгъгӕ. Абоны бон, кӕд Сергей нӕ коллективы нал кусы, уӕддӕр махӕн у ныфс, арӕх ӕм бадзурӕм телефонӕй, нӕ фарсмӕ вӕййы алы мадзалы дӕр ӕмӕ иумӕ махӕн нӕ зӕрдӕ тынг райы. Цы сфӕлдыстадон бынтӕ скодта фыссӕг, уыдон сты бӕркадджын. Йӕ уацмысты равдыста йӕ ӕнкъарӕнтӕ. Сӕйрагдӕр дзы равдыста йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йын кӕстӕртӕ хӕсдзысты йӕ хъуыдытӕ, йе гъдау ӕмӕ йӕ фарн. Брытъиаты Феликс, Калоты Дзерассӕ, Гӕджиты Геор, Ирыстоны хабӕрттӕ. 200 богалы ӕрбамбырд сты Дзӕуджыхъӕуы спортивон хъӕбысхӕстӕй сӕ тыхтӕ бавзарынмӕ. Хӕххон паддзахадон аграрон университет сӕ суазӕг кодта. Ам арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фарӕстӕм сӕрдыгон универсиадӕ. Ерыстӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бакӕсӕм сын се рмӕгмӕ. Ныхмӕлӕууӕджы уӕнгты змӕлдӕй асайын ӕнцон нӕу. Хъӕуы йын арӕхстдзинад, сӕрӕндзинад ӕмӕ тых. Универсиадӕйы фыццаг бон баст у грекъаг-римаг хъӕбысхӕстимӕ. Хӕххон паддзахадон аграрон университеты студент Дойаты Арсалан хӕцы 63 килограммы уӕзы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы зынӕй ницы ис, ӕмбулгӕ дӕр ӕнцонӕй ракодта. Уый та уымӕн, ӕмӕ йӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодта ерыстӕм. Ну, занимаюсь спортом я с 10 лет. Поставили на соревнования, представлять сельхоз. Ну, согласился сразу, почему бы и нет. Через себя прогиб называется. На тренировках отрабатываем его, так что ничего нового. Ацы аз Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты универсиадӕ арӕзт цӕуы Хӕххон паддзахадон аграрон университеты. Уазджытӕн ӕгасцуй ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Студенческая жизнь, гармоничное развитие личности невозможно без системы досуга, без культуры, без физической культуры и спорта. Видно, что молодые ребята, кроме учебы, занимаются и спортом, что помогает формированию гармонично развитой личности. Символично, что сегодняшние соревнования принимает Республика Северная Осетия-Алания, родина выдающегося спортсмена, двукратного олимпийского чемпиона Суслана Петровича Андиева. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой дыууӕсӕдӕ архайӕгӕй фылдӕр. Уыдон сты дыууын дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны минӕвӕрттӕ. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕсивӕд ӕвдисынц тынг хӕрзхъӕд хъӕбысхӕст. Неплохие ребята представляют команду Башкирии, Башкирского аграрного университета. Естественно, наша, Москва, Воронеж. Есть на кого посмотреть. В очередной раз вот мы приехали традиционно к вам уже в гости на наш чемпионат. 12 мая открылись чемпионат по греко-римской вольной борьбе. Уровень очень высокий и важный для наших ребят, для нашей молодежи. Дыккаг бон та сӕ тыхтӕ бавзӕрстой уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕцджытӕ. Се хсӕн куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Ныртӕккӕ сын чысыл рӕстӕг ис баулӕфынмӕ, стӕй та ногӕй ацӕудзысты ерыстӕм. Иннӕ универсиадӕ ацӕудзӕн июлы райдиан Башкирийы. Биджелты Берта, Цъӕхилты Лидия, Амиран Ампилогов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.